Nyob zoo na, nyob zoo rau ib tsoom niam tsoom txiv kwv tij neej tsa txhua leej txhua tus na yom. Hmo no peb pab niam txiv tub kuj noj qhaub piaj xib loj ntawm no na. Kuv kuj ua lawm ob peb tag qhaub piaj xib loj loj ntawm no peb noj. Ua li hais os, pais yuav nram tab laj ces noj tsis pom khawv thiab noj zoo li tsis muaj nqaij thiab ho tsis qab li cov no na. Ces cov ntawm no peb hu qhaub piaj xib nyav na yom. Cov ntawm no ces muaj kiag, nyob Loob Xas no ces muaj tib lub lab thiaj muaj xwb na, muaj kiag kuv lub lab thiaj muaj xwb na yom. Yog li ntawd qab heev li na. Yog li ntawd leej twg xav noj ces khiav khiav tuaj nrog kuv noj ua ke na, tuaj nrog peb pab niam txiv tub noj nyob rau Loob Xas na, qab tiag tiag li os. Kuv qhib tiag lawm hmo no. Koj me cov liaj peem peb ntawm tsev tsis paub tseem cov txog thaum no. Xav muab kav noj li no tag. Dab Lwm ib taig, koj me ib taig, Txawm Kheev ib taig, Txawm Kheev ib taig. Peb plaub leeg yom, tub yom. Kuv, Txawm Kheev tub yom. Dab Lwm, tub, Txawm thiab kuv peb plaub leeg peb noj tsib taig ntshav. Qab tiag tiag, xav mas ua nws pov khawv nkaus lub xwm tias noj tag tsis nco qab hais tias nqhis li, nqhis li. Tias txaus npog los txaus zaum noj mas yeej noj tau qab qab kheem coob li os, ces noj qhov puav xwb, nej noj yeej xav mas noj ua nws pov khawv nkaus. Ib leeg ib lus. Qab tiag, qab tshaj plaws li os. Leej twg xav noj ces tuaj mus yuav ua noj na. Ntawm peb zos no ces muaj hab xi phim lawm ces muaj kab duj qhaab, muaj kab duj oj li no ces noj qhaub piaj xib nyaj no ces qab tshaj plaws na. Thaum tsis tau muaj lub hab no koj pais thov yuav ntawm lawv cov neeg muag nqaij, koj tias koj xav yuav pob txha no xwb mas tseem ua nws lawv npau taws tas. Tab tom no tus lab peb yog os, lab peb yog tsis loj kawg ne. Loj loj. Peb tshiab los tab tom qab, tsis tau tus loj loj, yog ntua noj ces heev, ib tug no 4 kis lus. Tau qab ntxhw xob maj tuag. Noj nyuj, noj twm, noj npua, noj qaib, noj os, noj ntses, noj liab, noj nab, noj cib ciab, noj dab ci, noj neeg, tshuav qaib ntxhw tsis tau noj, tshuav kiag yam tsiaj qaib ntxhw tsis tau noj. Noj ntau txog thiab, yog los laij, tshuav qaib ntxhw tsis tau noj. Nqaij nab noj tib si, nqaij nab qab tiag tiag, nqaij nab ces qab cuag qaib. Tshuav qab mos sab nqaij qaib tseem ntsuag, nqaij nab tseem ntsuag. Nqaij nab peb tau noj, peb mus xov ntses puas nab los dej. Cas mas nyob nqa tau tuaj mus li. Yog li ntawd ces pais los ua tsaug rau nej txhua leej txhua tus na, sib ntsib dua nyob zoo rau nej txhua leej txhua tus na. Ua li ntawd nco ntsoov ua qhaub piaj xib loj noj li no qab heev li na. Yog koj noj li no ces koj tsis xav pais yuav nram tej tab laj los noj rau qhov tias tsis qab na, nram tej tab laj ces lawv muab dej rau ua qhov no tej ntawd xwb yom, ces tsis muaj nqaij ces tsis qab na. Yog li ntawd ces yus ua yus noj no ces qab tshaj plaws li na. Yog li ntawd ces sib ntsib dua nyob zoo na.